Avuxeni. Loko ha ha vulavurisana na buti Rhulani lani hi lava va hi byela leswaku vona atikweni leri va humaka ka rona kumbe laha Limpopo Talents yi ta ku yi suka kona, vanhu va kwalaha kaya va sapota. 24 ta September hi lava ku ta tlanga swilo swa culture. Amba iwe vhathu nga mbilu ya vhuṱungu na mbilu ya dakalo, ndi tshi ralo u ṱanganedza vhayeni vhashu vhe vha ralo u ri dalela ihina iwe vhathu, ra ralo u vha sumbedzisa vho riṋe vhukoni. I ngoho sa riṋe Vhavenḓa ri ralo u ḓirwa khana ngauri ro ṋewa nga Jehova Randala muṋe mulalo. Kalesa ngori hu na zwiṅwe zwithu zwe nda guda musi ndi fhano, ngori ndi tshi bva tho ngo bvela mahala, ndo bvela uri ndi khou yo shuma, ende hu na vhathu vhanzhi vhane nga tshino tshifhinga vha zwi dzhia sa madze vha ri ri khou ḓo tamba. The whole situation, everything that we've been doing, since we arrived in here. I'm really excited. I'm really happy. I just cannot explain how I'm feeling. The feeling is unexplainable. Va nga ta va kha va hi komba leswi va nga hi khomela swona ka siku ra namuntlha. Mi nga rivali ku ri Mugqivela ku nga ti 10 ta n'hweti ya 10 2020, laha group ya le Makonde yi nga ta hi komba. Na ku ta khensa ku sungula eka Limpopo Talent leswi va swi endlaku ku ta pfuna vana va le kaya, ku ri ma swi vona kaya hi tumbele ngopfu, vana va le kaya a va koti ku humelela. Hi khensa mintirho leyi va endlaku. And then xin'wana xa kona mina ni lava ku ta mi byela leswaku ri hi ku khuphuka swinambyana, ndzi ya entshaveni ku ya tsema tihunyi, ndzi swekela vakokwana tihove, xigugu ni tshopi, ku hlaya swona i ku twa ku xurha, ndzi phata vona hi ndlela leyi. Loko yi fika xikarhi nyana a nga ri na energy, ne a va nyamisa nyana. Loko a va ri na confidence, na swi tikomba ku ri va te ku pfunekeni loko yi fika laha xikarhi, loko va kha va khongelela. A va xota energy.